Í þessari kynningu ætla ég að fjalla nýtt ákvæði sem kemur inn í kjarasamninga og fjallar skilin milli vinnu og einkalífs. Stytting vinnuvikunnar stór áfangasigur fyrir BSRB en einn af ávinningum styttri vinnuviku bætt andleg, líkamleg og félagsleg heilsa starfsfólks. Styttri vinnuvika bætir samþættingu fjölskyldu og atvinnulífs en samhliða styttri vinnuviku nauðsynlegt að setja ákveðin skil milli vinnu annars vegar og einkalífs hins vegar. Í þessari nýju grein kemur fram að starfsfólk eigi að geta sinnt sínum reglubundnu störfum innan hefðbundins vinnudags og að mikilvægt sé að stofnanir setji sér viðverustefnu þar sem skerpt á þessum skilum. Í viðverustefnu ætti þannig að taka fram hvenær rétt sé að hafa samband við starfsfólk utan hefðbundins dagvinnutíma, hvaða starfsfólk hægt sé að hafa samband við og hvaða starfsfólk ekki í þeirri stöðu. Með viðverustefnu ætti að setja skýrar línur það hvaða málefni séu svo brýn að hægt sé að hafa samband við starfsmann utan dagvinnutímabils og hvaða málefni megi bíða til næsta vinnudags. Við þær aðstæður, þegar starfsfólk þarf að sinna vinnu sinni utan hefðbundins dagvinnutíma, til dæmis með símtali eða í gegnum tölvu heima fyrir, þarf að greiða sérstaklega fyrir það. Það getur verið hvort sem með yfirvinnugreiðslum eða með sérstöku útkalli, allt eftir aðstæðum hverju sinni. Þetta á þó ekki við ef starfslýsing og ráðningarkjör viðkomandi starfsmanns gera ráð fyrir slíkri aukavinnu enda eiga launakjör þá að taka mið af því. Meginmarkmiðið með þessari grein hins vegar að tryggja skýr skil milli vinnu og einkalífs og það sé fjallað í bæði starfslýsingu og viðverustefnu.